Ngo ni amahoro. Aha. Ndi umuhungu, nkunze umukobwa kandi arankunda. Hama haca haza umugenzi wiwe arambwira ati dukundane nanje. Aha. Ndanka, maze kwanka acaza arashwana n'umwe nkunze. Yes, twagarutse n'ikiganiro Good Morning. Mwabyumvise, twaje na Dojo Sana kumbwira ngo bibajyahe mu kiganiro Good Morning. Tubitse ko turahanurana, tukigishanya, tukaruhura umutima, tukakugira inama, ibintu bikagenda neza. Inyuma yo kumva indirimbo izina ziriya mushaka yuko tuzobasigurira, twaje rero na sujet y'uno munsi. Ahomera ndabona yamaze kwitegura hariya, ataduhereza na sujet, muce muryoherwa. Tubibutse ko rero nawe ukeneye ko tukugira inama, andika igihe cy'isaha 1 y'ijoro, uvuge nti ndakeneye ko mungira inama, ndakeneye kuruhura umutima, ndakeneye ko nanje hari abantu bambwira ibi na biriya, nkagira ico misemo. Turashobora kubikorera ko neza atakabuza. Nuko rero tubitse ko ni 94.8, 94.9, Black FM. Ego cyane, mukomeze muryoherwana natwe, ya radiyo yanyu, ya radiyo yacu, twese dukomeze kuba hamwe. Ndabibutse yuko sujet ari 19h, nimero ya telefone murayizi nijya nyene. Hama benshi bashoboye kwandika ama message, bongere batelefona kugira bagire ico bavuze kuri sujet yawe. Na cane cane. Ego. Rero reka ncenza ndababwira sujet y'uno munsi. Aha. Ngo ni amahoro. Aha. Ndi umuhungu, nkunze umukobwa kandi arankunda. Hama haca haza umugenzi wiwe arambwira ati dukundane nanje. Aha. Ndanka, maze kwanka acaza arashwana n'umwe nkunze. None munyumvira jewe no batandukanya gute? Mumpanure, ngira iki? Urumva ni hatari. Aha. Rero isubiremo bayumve. Ah, reka ndayibasubiremwo. Ngo namahoro, ndi umuhungu, nkunze umukobwa kandi arankunda. Hama haca haza umugenzi wiwe, urumva umugenzi w'uwo mukobwa, arambwira ati dukundane nanje. Ambwiye ngo dukundane nanje, nanje ndanka. Aha. Maze kwanka acaraza ashwana n'umwe nkunze. Aha. None munyumvira jewe no batandukanya gute? Mumpanure, nkora iki? Mumpanuye mwiki? Aha. Ego. Okay. Je ndiko ndavyumva, ni umu type asanzwe akundana umukobwa. Hama comme bakundana, haje mugenzi wiwe, urazi amajavero ntabura. Mugenzi wiwe ati nanje dukundane. Sinzi ivyo yari yagaye kuri iyo couple, ngira yabona yuko ari wabereye kuja mu kibazo ca mugenzi wiwe. Hama umuhungu aranka, umuhungu yanse, umukobwa aca aragenda atuka wa wundi akunzwe. Ati neje ndabatandukanye gute? Umuhungu ariko aratumviriza. Sinzi. Muhamagare tumve kugira ngo tuze turagira inama umuntu ariko aratumviriza. Ni nabyo biba neza iyo duhamagaye umuntu ariko aratumviriza, ariko aradukurikirana, akavuga nti je ndiko ndabakurikirana, ndumva avizabana bariya. Yego cane. Reka rero tumuhamagare, duce tugaruka mu kanya tubandanya n'ikiganiro Good Morning. Mwamaze kumva sujet yiwe, aravuga nti jewe mfise umukobwa turakundanye, nyamukobwa dukundanye, hama yari afise umugenzi wiwe, uyu mugenzi wiwe hama acaza arandondera kugira ngo dukundane, ambwira utujambo turukundo, ambwira ko ankunda, ambwira ko ashaka ko tuba abagenzi neza, hama ndamwankira. Amaze kumwankira rero, ubu asigaye aza arashwanira wa mukunzi wanje dukundana. Urumva bikaba ibibazo. Bisigura ko rero wowe uriko uratumviriza, wowe uriko urumviriza ikiganiro Good Morning, nibaza yuko urafise ikintu uza kumuterera. Nibaza yuko iyo dushizeho sujet ntago biba biraba umuntu umwe, birashobora kuba bimuraba ariko nawe bikuraba. Nuko rero niho tugerageza kugira ngo twumve ibi na biriya by'umuntu uwo ari we wese atanga, hama tugaca tugira combinaison y'ikintu kimwe, agahitamo ikintu kimwe. Reka rero tumuhamagare, tubanze twumve abivugaho iki, duce tugaruka n'ikiganiro Good Morning. Nibaze ko mwamaze kuvyumva, Arigado ameze neza, ariko arumviriza iradiyo akomera. Jewe rero nce niherako mu kumugira inama, hama duce tuza n'abana bariya bagira ikintu bavuze. Mu by'ukuri ugerageje kuraba ibi bintu birakunda kubaho, ugasanga jewe turakundana, mfise umuhungu mugenzi wanje aciye ashaka kugira akundane na wa mukobwa dukundana. Nico gituma nama ndababwira, kirazira gupresenta chéri wawe ku bagenzi bawe. Na cane cane, na cane cane. Wigumize ko sha ugarde jalousement, kuko nuwawe kirazira gupresenta ku bagenzi bawe, kuko hariyo abantu banaharibu mazingira. Hariyo abantu basarisha bro. Ego, urumva uriko reka ndakuvugira ibintu sivyo, umbabarire. Bashiri. Nta Umbabarire. kibazo, Vraiment. nta kibazo, Kubera jewe ndumva yuko uwo mudada, premièrement, mudada yagize nabi kuba presente, kuko iyo présence umuntu il faut yuko umuba hafi, kuko ntubuzi nubwo aba ari umu meilleur ami wawe, nubwo aba ari umugenzi wawe, il faut pas kumugira confiance à 100%, kuko n'umuntu bivero birashobora kumugwamwo, ugasanga yakunze ujya mu type wawe, none ucugira gute? Urumva.